Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Corsou. Masha contento pa nos ta bek. Mi ta bisa pa nos ta bek pasobra nos ta tin un siman na Boneiru caminda nos a laga algun programa previamente grabá pa comparti cu bosan. Nos a tin un par di un repeticion tambe di algun programa cu sigur nos sa cu tabata tin un valor importante pa nos ripitiele y awe nos ta bek. Ayera nos no ta tin programa pasobra ta tin e transmision di beisbol di Tele Corsou y por lo tanto nos y nos patrocinantenan a cede nos espacio pa comparti e wega importante aki pero awe nos ta yi cu tur placer bek pa nos sigui cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou cu un siman di programacion extraordinario. Nos ta ei shonan ku un programa interesantísimo awe. Nos ta bai kuminsá ku e siman aki, nos siman di regata. Dikon? Pasobra nos a bai Boneiru siman pasá. Ta tin diferente medio, diferente kolega, nos amigo Glenn Thomas tabata einan, nos koleganan di Nos TV, nos koleganan di tur e otro plantanan i medionan di komunikashon diferente di nan a bai Boneiru. Pa nos, honestamente, di Bon Nochi Kòrsou òf en todo kaso pa ami, Herman Gruber, ta un plaser di bishita Boneiru kada bia ku tin un okashon importante. Pasobra manera hopi di bosnan por rekordá, Ku den pasado, den tempu ku mi tabata na kabes di TV Djesun, nos tabata duna kobertura na tur e eventonan aki di importansia i pa nos ta un kompromiso ku pueblo di Boneiru pa sigui duna sosten no solamente na e transmishon, pero na tur e eventonan ku nos ta konsiderá di importansia pa pueblo boneriano i pa pueblo di Kòrsou, Aruba i tur nos islanan pasobra den e tipo di di Temanan aki nos ta keda uní i nos lo keda uní pa semper. Deporte, kultura, e echo ku e struktura polítiko, gubernamental a spat fo'i otro no ke men ku nos tin ku laga di banda e aspekto deportivo, kultural, sosial i di hermandat ku ta uni tur nos islanan. Tabata un placer pa topa hopi cara conoci, tabata un placer, danki pa tur e manifestacionnan di aprecio y di cariño di pueblo di Boneiru pa cu nos y en berdad nos a bini cu un un emocion grandi di di tur loke nos a biba na Boneiru. Nos lo bay tin espacio si pa nos comparti tur loke nos a biba na Boneiru, tur loke tabata regata como tal, Tur loke tabata e festival di regata i e aktividatnan ku paralelamente nos a kompartí. Nos tin ku bisa ku e tabata un ambiente dushi. Nos compliments pa mi tin ku al Cesar loke ta di Cesar. Mi tin ku bisa Miles Mercera i su team. Obviamente niun hende ta hasi un aktividat di tal magnitut su so, pero obviamente tin un kapitan. I den e kaso aki e kapitan di e team tabata Miles Mercera i konosiendo Miles su estilo di organisá kos e tabata algu masha bon organisá i i tantu e festival di regata komo regata komo tal tabata realmente agradabel pa mira. Ku un tiki di tristesa si, pasobra nos a mira un partisipashon kisas no asina numeroso pa loke ta trata e kantidat di partisipantenan den e kompetensianan di regata. Esei ta skapa na Miles su man, pasobra no ta no ta su falta ni di organisashon ku no tin sufisiente aktividat di bela na Boneiru aktualmente. En todo caso, nos a bai tin tempu pa nos conversa riba esei. Paso tin hopi, tin hopi pan pa corta riba e tema aki y sin ningun animo di, di, di cuestiona, di critica, solamente pa nos purba di motiva. Y esei tabata basicamente e hecho cu nos a bai Boneiru. Esei mas splica na tur nos sponsornan cu a yuda pa nos por a bai Boneiru i realisá e kobertura aki. I ta p'esei nos a disidí, nos a kompartí ku nos amigonan di di tantu di di Nos TV, Boneiru, Flamingo TV, komo nos amigonan di Tele Kòrsou, Glenn ku tur su tim ku tur a transmití live i otro plantanan tambe. Awor aki, despues ku ya tur hende ta na kas, ya no tin mas aktividat di regata riba kaya, pasobra nos tin un sintonia altísimo na Boneiru. Mi a bolbe konstatá esei ku nos biahe. I mañan mi ta bai duna boso un number di whatsapp pa nos mantené kontakto ku otro, pasobra esei ta otro kos ku nos a inkorporá den nos programa. Pero mi no ke kansa bosnan ku muchu papiamentu, mi ke djis pa nos drenta den ambiente di re. Awel, loke pa mi sera loke mi tabata papiando, ku awe ku ya tur hende na Boneiru ta na kas, e regata a finalisá, esun di 2024, awor nos tin espasio pa nos ku awor e kita na kas por disfrutá di loke tabata e ambiente di regata den un style di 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 un reportahe, e no ta un follow up konstant di e kompetensianan, pero un ambiente pa bosan mas o menos biba ku loke Boneiru tabata tin e dianan aki. Pues, laga nos ban drenta un tiki den ambiente di regata. Raíz de un buen ambiente, esta trece amistad, gozando la más bonita, arriba nos cadena, tabaco bonita vela. Ta pasa nos kostanan, ariba na tur nashon ku ta bin pa partisipá. Rais di un bon ambiente, e ta trese amistad, gozando e la mas bunita, arriba nos yatenan. Ta pas ku bunita vela, ta pasa nos kostanan, arriba na tur nashon ku ta bin pa partisipá. Don si bo den un ator compaña pa i bo toma café. Nos navegante cu brillo a pasa nos costanan. Nikitra a bai dilanti pa asina bai grandece. E yantenan ta saliendo pas rond di nos costanan. Wel, esei ta un tiki di ambiente, shonnan, pa bosan kente kurpa un tiki. Mi no por keda sin menshoná e koperashon grandísimo ku nos a haña di Hearst Car Rental na Boneiru pa nos por a mobilisá i por ta presente den tur e aktividatnan ku ta tin. Un danki masha speshal na Hearst Car Rental, señora Lucky Boy i su team. Tambe na Maduro Curiels Bank. Mi no ta kere ku Boneiru konosé un regata sin presensia i sin soporte, sin sosten di Maduro i Curiels Bank. Maduro i Curiels Bank ta un instansia ku no solamente na Boneiru pero na Kòrsou, Aruba. Un biaha kombersando den un programa ku un persona mi a bisa kiko lo tabata por ehèmpel di nos islanan sin un Maduro i Curiels Bank. Nos por bisa ya, kisas otro banko lo a bini si, pero kasualmente shon Jojo Correa tur e hendenan ku na momento ku nan a disidí di mira kon e eksploshon lo a bini ku yegada di refineria a disidí ku tabata e momento ku Kòrsou lo ta tin nesesidat di un banko. E vishon ei no ta tur hende ta tin. I e manera kon Maduro i Curiels Bank a lo largo di su proseso di kresementu a sostené diferente industria, empresa, kompania na nos islanan a pone ku nos islanan por a desaroyá. To hopi biaha nos ta mira awendia Si e banco si pa nos bai abri un cuenta pa nos pero nos mester wak e otro un parti di tur e instancianan manera un Maduro y Curiels Bank cu a sostene por ehempel den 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 na Boneiru su su participacion den regata tabata. esensial pa e supsistensia, pa e sobrevivensia di nos regata te dia djawe. Na nòmber tambe di Flamingo TV Boneiru, ku tin e rèt di internèt mas kompleto i di mas efisiensia na Boneiru, un danki masha spesial na e tim di Flamingo TV komo tal, ku a sostené nos presensia, nos kobertura na Boneiru i tambe di Nos TV, ku ta ruman ku ta parti di Flamingo TV Boneiru, ku nos por a share e trabou un tiki pa asina nos por a kumpli ku nos trabou di informá i di presentá e programashon. Obviamente na TCB, Tourism Corporation Bonaire, Miles Mercera i su ekipo, masha masha danki pa tur e sosten i pa tur e kooperashon pa nos estadia na Boneiru. I nos tin ku yama danki tambe na Landhuis Belnem. Shonnan, si bosnan tin ku bai Boneiru no no pensa dos bia leu mai pensa den hotelnan di luho ku ki, no, esaki ta un kos bunita, luhoso pero simpel, bunita. Un resibimentu masha lif mes, manera ta na kas bo ta, ku tur e fasilidatnan ku bo por tin mester den un bunitesa i den un trankilidat enorme pa bo sosegá. Si bo tin ku bai Boneiru, no pensa dos bia, bo san tin ku bai bishitá Landhuis Belnem, pasobra e ta un lugá fabuloso pa bo stadia na Boneiru. I na nòmber di nos amigunan di E Terras. Na Boneiru ta masha difísil awendia pa bo haña kuminda krioyo dushi i manera nos tin e kostumber di kome dushi i e konsepto krioyo. Tin masha hopi restaurant, pero E Terras aya na Nikiboko ta e lugá ideal pa bosnan kome. Den un terras airu fresku, masha dushi mes ku tremendo servisio i platonan delisioso tur dia, mainta, merdia, anochi, ki ora ku ta. I ora ku tin karaoke e ambiente ta tremendo aya na e terras. Platonan masha delisioso. Un danki na bosnan tur, paso sin boso koperashon nos no por a desaroyá nos trabou manera nos a hasiel. Pero, laga nos kuminsá. E programashon di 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 Ofisina di Turismo a kuminsá for di djadumingu ku un preapertura òf un apertura di e siman di regata. Pero realmente e aktividatnan ofisialmente a kuminsá riba djarason, pero djaluna ku djamars ta tin loke nan a denominá Keita Kaya. Anto nos no por a perde e warm-up aki, nos tambe a bai kenta kaya i nos ke kompartí ku bosan un auténtiko festival kulinario, un festival gastronómiko ku presensia di platonan di tur sorto, di tur tipo, di tur pais, platonan di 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 Surnam, platonan di anyhow. Churros, ta tin churros masha delicios, ke ben innovacion den tipo di cosnan cu antes bo no tabata haña riba caya na Boneiru. Laga nos dal un keiru den e keinta caya di djaluna. Televidentenan bonochi y asina aki nos ta cuminsa cu nos prome transmision directamente for di Boneiru, for di Kralendijk, Boneiru. Nos ta den e curason di regata, den e Regata Village, caminda ya e ambiente a cuminsa. Awor aki nos amigo Juan Danger ta na encargo di ambiente musical, DJ Juan Danger, un di DJnan di mas trayectoria aki na Boneiru y ya e hendenan a cuminsa yega pa asina buta e ambiente den e Festival di Regata 2024. Nos a haña masha bon impresion di tur loke ta trata e organisacion, sonido ta bon. E setup ta bon y e ambiente no papia mes. Masha hopi hende di Corsou, masha hopi hende di Aruba, turista di tur caminda y esey ta primiti cu nos Regata 2024 lo bay ta uno sumamente grandi y special. Manera boso ta mira den e background, solo ta bahando aki pa cuminsa cu nos prome dia di regata. Awor aki nos tin exactamente mitar y shete y ya e solo a yama yo pa asina duna paso na un anochi maravilloso cu nos ke comparti cu bosan den Bonochi Corsou. Wèl, esei tabata e promé dia, djaluna. E tabata trempan, nos a yega banda di seis or di atardi, despues di a kumpli e proseso di preprodukshon, organisashon, kiko nos a bai hasi durante henter dia. Atardi a yega e momento di duna kobertura i e oranan trempan nos tin ku bisa, manera bosan por a mira, e tabata un tiki ketu, ku nos a bisa, kisa paso ta djaluna? Kiko? Ora ora a kuminsá subi di ocho or, nuebe or bai ariba, kaya a bira repleto di hende. Anto un ambiente tremendísimo. Hendenan ora ku nos a kuminsá graba e e tabata kuminsando e proseso di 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 bo sa di start up di e regata festival. Nos tin ku bisa ku e aña aki regata a hasi un e fundashon TCB Miles Mercera ku su crew a hasi un tremendo eskoho pa asina dediká festival di regata na un persona ku meresé 100%. El a share e dedikashon aki i mi ta haña un tremendo asierto tambe di e persona ku a disidí di share e designashon. El a tuma ku masha honor e designashon di Regata 2024 na su nòmber, pero el a duna un splikashon i nos tin un programa durante di e siman aki Especialmente cune mi ta papiando di señor Henry Toré. Henry Toré ta un ex miembro di Bonaire Lions Club, un di mi di mi padrinonan den Bonaire Lions Club, un persona cu cual mi a comparti mi estadia, mi aña como presidente di Bonaire Lions Club den un atmosfera masha cordial y masha di masha hopi enseñansa di un leon di hopi aña, life member y awendia den situacion di retiro, pero ta un retiro simbóliko paso kon ku bai bin una bes ku un persona tin tantu tempu den Lions mi ta duda ku e ta retirá por kompleto. Pero obviamente Henry a disidí pa tuma un tiki sosiego awor aki i tòg e aña ku e festival di regata a kuminsá paso regata manera boso tur sa regata a kuminsá pa un kompetensia nan a dal un rònchi na Clem Bonaire Captain Don Stewart di don di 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 Captain Don's Habitat di lamentablemente nan a bai sosega. Captain Don hunto ku Ivo Domacassé a pusta un kaha di Amstel ku su botonan i nan a dal un rònchi pa asina kuminsá ku un tradishon na aña diesnuebe seis shete segun mi i despues el a keda komo un kompetensia ku kada aña tabata tuma lugá. El a bira asina importante pa Boneiru komo kompetensia ku a disidí ku tantu ambiente ku ta tin riba laman anochi no ta tin nada di hasi, anto nan a bini Bonaire Lions Club a bin ku un idea pa realisá un festival anochi, un festival di festivo ku artistanan i tal i tal i tal. El a krese. I el a yega na loke nos tin awendia. Trobe, tin masha hopi kos di kombersá i mi no ke kita muchu tempu di bosnan, pasobra tin un siman, pa loke ta sobra di e siman aki pa nos papia riba nos festival di regata. Pero, en todo kaso, dor ku ta bou di presidensia di Henry Torré e aña ei ku nan a kuminsá ku e festival di regata, e Tourism Corporation Bonaire i e tim di regata a disidí di honra Henry Torré Pa e motibu ku ta bou di su presidensia den Lions Club a bin ku e idea pa realisá un festival di regata. E siman aki nos lo tin un entrevista kompleto ku Henry Torre kaminda e ta konta henter e historia. Pero laga nos ban un ratu ban sigui kompartí ku e festival aya na Boneiru pa bosnan gosa un tiki di kon e ambiente tabata. Shana y canando den caya nos a topa un di e personanan clave, fundamental pa loke ta trata Regata 2024 y turismo na Boneiru. Miles Mercera, nos tur conoce Miles cu su diferente actividadnan na Corsou y na Boneiru. Boneriano de pura cepa, Miles, toch? Sigur, sigur. No, danki. Great, great ku bosan tei. Bon bini na Boneiru, anto great ku bosan bin support nos tambe pa kuri regata. Sigur. Loke nos ke en berdad ta duna nos aporte pa fomentá den e generacionnan nobo importancia di regata, loke regata ta nifiká pa Boneiru, loke regata ta nifiká pa turismo. For di ki ángulo, Miles, bosan a enfoká e organisashon di e regata e aña aki? Kiko ta e focus principal? Bon, p'e aña aki sigur ta promé aña despues di hopi dékada ku Ofisina di Turismo a wòrdu enkargá di parti di gobièrnu di Boneiru pa organisá e evento grandi aki. Anto nos a enfoká e aña aki netamente riba e balor agregá di regata i kon el a kon el a kuminsá. E esensia di ban bisa e botonan di piskadó ku tabata kompetí ántes di señor Domacassé, ku a kompetí promé bia ku Captain Don, ku PK di serbes, e konsepto di trese hende huntu bou di e kapa di deporte pa ku laman, pero tambe atraves di aña duna rekonosementu na por ehèmpel na señor Torey ku a kontribuí huntu ku Nicky Trump temporada ei pa bini ku e festival ku nos ta bini ta mira awor aki ku a birando aun mas grandi. Nos ta duna hopi enfoke riba e balor agregá na di regata pa Boneiru. Pero tambe ku tur e nuansenan di kon el a kuminsá. Na bo un ehèmpel, e aña aki nos a bini bèk e kana di Amstel komo e premionan, un di e premionan tambe ku por gana òf ya pa tur hende ku ta partisipá den esaki tambe. Nos a bini bèk tambe ku hopi e parti di historia, hasi hopi dokumentashon di esaki. Bo ta mira tambe por ehèmpel tur e partnernan tambe ku ta ei presente. Tin hopinan tambe ku tin atraves di hopi aña ku tabata ei semper, pero tambe nobo. I pa nos tambe pa e sigur e e siman di e aki nos a enfoká hopi riba e unidat riba tur e kosnan ku ta pasa. Nos a kuminsá djadumingu ei ku e swim to Klein Bonaire ku ta mas di 700 hende ku a dum ei. Bo ta mira tambe nos tin por ehèmpel e Keinta Kaya. Nos a kuminsá for di djasabra ku Bonaire by Night ku e famoso shopping night ku nos a peg'é tambe huntu ku regata i awor aki pa e antesala promé ku nos yega djarason tambe netamente pa enfoká riba e parti cultural. Dus e ta un potpourri di diferente actividad donde nos hopi contento cu nos por a hinke tambe den e bachi uniforma di Regata Bonaire cu su website, cu su informacionnan pa e nan djafo tambe por tin mas accesidad pa riba haña informacion di dje y tambe cu bosan tur ta ey. Dus esey pa nos ta hopi contento. Danki. Y by the way, danki na Oficina di Turismo pa e support tambe pa nos por a haña e facilidadnan pa duna e cobertura. Na e evento magno aki, anto mas e perspectiva turistico di Boneiru, mi ta kere cu cu regata ta realmente loke nos por yama un balor agrega na e promocion turistico en general. Awo nos a comprende cu bo ta laga Boneiru rato bay atende otro cos, pero e plataforma cu bosan a diseña en cuanto pasobra. En berdad regata a cay hopi den pasado te cu practicamente en ta tey mas. Awo e plataforma cu bosan a organisa, cu bosan a hinca den otro ta algo duradero pa e reemplazante di bo y e team por sigui carguele cu e mesun fervor pero tambe cu e mesun eficiencia cu tur cos a hinca den otro? Sigur sigur. Mi ta kere tur cos cu sigur mi persona y tambe e ekipo y oficina de turismo a bin ta haci ultimo añanan aki ta netamente pa krea un struktura di un un manera di di traha pero tambe ehekutá proyektonan ku ta ei pa semper. No opstante ke persona òf liderazgo ku kambia, ku bo sa ku sierto ehekushonnan ta keda mesun kos. Nos ta trahando tambe huntu ku un tim grandi, no ta ofisina di di turismo so, tur tambe ku nos propio draaiboeknan, ku timnan ku ta ehekutá esaki, parti di laman e parti di tera. Anto esei ta pa nos ta bunita pa mira i tambe den proyekto ku ta Regata ta un di nan. Pero tambe nos a bin ta implementá diferente proyektonan nobo manera e bario festivalsnan, tambe proyektonan di Bonaire by Night. I pa nos ta importante i sigur pa ami ta e parti kon ta make sure ku pa e próksimo temporada dékadanan ku bini nos por keda mantené i sigui krese. Ya kaba papiando den e aña aki nos ta tin plan tambe pa otro aña kaba pa ku regata. Ya kaba nos hasi sierto invershonnan tambe awor aki struktural. Ku nos por prepará pa otro aña tambe pasobra nos sa ku nos ke streamline e kos aki di tal forma ku Boneiru mes tin e forsa pa sigui organisá i sigui engrandesé regata den futuro. Anto pa nos tur e invershonnan ku nos hasi e aña aki tambe ta pa invershon pa e próksimo temporada e lo keda wòrdu usá tambe. Ya, ya, great. No, e pregunta ta bai pasobra den pasado nos a mira ku ta tin un bon regata un aña, despues ta tin otro, otro, otro aña ku otro un organisashon. Anto pa nos en berdad ta realmente un satisfakshon ku nos por mira ku regata lo bai keda bou di un nivel alto pa sigui krese. E, ami ta sinti ku en bèrdat e regata ku nos a konosé algun aña pasá tabata un evento grandísimo, no solamente di nos hendenan lokal di Boneiru, Kòrsou, Aruba, pero diferente pais ku tabata bini. Kon nos ta mira e partisipashon internashonal pa loke ta trata e parti kompetitivo riba laman? Sí, no, e ta hopi, mi ta kere drùk, no ta mira for di buelonan ku ta yen. Nos no tin buelo awor aki pa bini Boneiru mas te ku aki un siman i mei. Tur buelo ta yen. Nos ta mira tambe botonan ku a wòrdu añadí for di Aruba, for di Kòrsou pa por bini Boneiru. Nos mes por indiká, nos mes a fasilitá tambe dos konteiner di diferente motorcyclenan ku ta bini na Boneiru. Nos tin dos konteiner di botonan di Kòrsou i Aruba tambe ta biniendo, un for di Aruba i dos for di Kòrsou ku a yega tambe ayera i awe. Dus bo ta mira ku tin hopi partisipashon, tin hopi demanda i nos komo Ofisina di Turismo a fasilitá e proseso tambe pa nos por yama bon bini. Nesnan ku ta bin kompetí pasobra nos ta realístiko tambe ku nos ta engrandesé regata dor di partisipashon di eksterior tambe. Nos por organis'é na Boneiru pa nos ku nos so, pero e ta bira aun mas dushi ku ora nos nos bishitantenan for di Aruba, for di Kòrsou, for di Sint Maarten, for di Bèlgika. Nos tin gruponan tambe ku ta yegando mañan for di Hulanda i ta p'esei tambe por ehèmpel den nos line-up di artista nos a inkluí tambe Frena ku tambe ta hopi konosí p'e merkado europeo na Hulanda ku tambe ta bai trèkan tambe un otro tipo di merkado ku kisas den pasado no tabata bini regata. Dus pa nos esaki ta un plan muchu mas grandi ku solamente organisá un evento. Pa nos e ta un plan stratégiko pa buta Boneiru riba mapa. Make sure tambe ku Boneiru ta wòrdu rekonosé pa e tipo di eventonan aki pasobra kon ku e bin e ta un kos hopi speshal, un siman largu di ambiente di fiesta zowel den man i tera gratis. Tur hende mag di partisipá, tur hende mag di join e evento. Anto esei ta algu hopi habrí ku ta pas ku e kultura outéntiko di Boneiru, anto esei ta un kos ku nos ta sigui kuster pa e próksimo temporadanan ku ta bini. Great, great. Nos a tuma nota tambe ku tin hopi partisipashon di sponsornan. Sponsorship ta ideal ku e komunidat lo tuma konsenshi ku e evento aki ta rekerí di partisipashon. Den e kaso aki nos komo media a hasi nos parti. Mi sa ku bosan ta hasiendo un tremendo trabou, pero e partisipashon di tur e sponsornan ku nos a mira kaya ta yen di di anunsionan i esei ta un muestra ku e komunidat henter ta kargando e proyekto. Esei sigur mi ta hopi agradesido riba tur e partnersnan ku a kontribuí. For esun di mas chikitu te esun di mas grandi. Bo ta mira tambe nos hopi realístiko ku regata no ta no por wòrdu hasi posibel sin e invershon finansiero. Tur hende ke gosa di un fiesta di un siman largu gratis di músika di seis ora tardi te ku tres ora di madrugá. Bo tin ku imaginá ta un invershon basta grandi. Anto tur esakinan ta gratis danki na nos sponsorsnan ku nos por a kubri tur e gastunan ku nos tin te ku awor aki i ku nos bay sigui tin tambe den futuro. Anto ku Trena ta di bèrdat kere den e produkto, den e idea, den e team ku den ultimo temporada ku a traha duru riba dje i nos hopi agradesido na kada un di nan. Great. Nos no ta kita bo mas tempu, mal mi sa ku bo ta hopi hopi druk awe, yen di ambiente, yen di kosnan pa hasi ainda, pero nos ta masha kontento di por ta aki. No solamente trahando un tiki den e calor aki, sorry cu mi ta un tiki soda, pero e calor cu tin na Corsou ta mesun calor cu tin na Boneiru aki, solamente cu aki e calor ta mas dushi pasobra nos tin un fiesta masha grandi mes. Anto ami ta kere cu di mi parti nos tin cu gradici tambe contando for di señor Domacassé, contando for di señor for di Captain Dons, contando for di Lions Club, contando for di Piskechi, contando for di Byron, contando for tur hende cu na debido momento a duna nan aporte. Obviamente e desaroyo ta bay y un dje cosnan cu mi ta mira importante y cu mi ta mirando rond Boneiru, sorry, ta e participacion di nos hobennan. Pasobra esey ta futuro di e isla. Nos tur ya ta pasando por un plano mas di un otro nivel, pero e hobennan y mi tin cu bisa, Mi ta masha orguyoso di mira kon Boneiru ta awendia. Tur hende ta papia di kambio na Boneiru, pero sigur Regata ta un kambio masha positivo. Pasobra e partisipashon di tur hende i sabiendo ku nos tin un un mix di kultura hopi mas grandi ainda, no solamente pa e kambio struktural di Boneiru komo komo parti di Hulanda, pero tur e migrashon ku a surgi den e ultimo tempunan. Nos ta mira por ehèmpel den e parti gastronómiko kon tin un multikulturalidat real pa ofresé. Hasta e standhoudersnan, por toevallig anteayera òf ayera. M'a dal un ceviche peruano, m'a ta dal tambe awe un grupo di tacos ku ta bezig kuné, ku tin tambe un grupo di Kòrsou ku ta bezig ku su churosnan karibense. Dus e mix ei ta algu úniko i ta hopi bunita pa mira esaki tambe na Boneiru. Great, great. Miles, un bia mas danki. Éksito pa loke ta keda di siman i danki pa tur e koperashon i danki na bosnan tambe pa sigui kompartí ku nos direktamente for di Boneiru Regata 2024. Raíz di un bon ambiente, e ta trece amistad, gozando la más bonita, arriba nos cadena, tabaco bonita vela, ta pasa nos costana, arriba na tu nacion, cu ta bin pa participa. Raíz di un bon ambiente, e ta trece amistad, gozando y la más bonita, arriba nos yatena, ta pa cu bonita. Churros! Churros Boneriano, e mihor churros na mundu! Calidad sigurá! Vamos ver que visita. Amigo bon, ay masha bon mes. Tú estás yendo por regata. Tremendo, tremendo, sí, ambiente masha bon mes, hopi contento di haña tur bishitantenan. Spera sí ku ta hende ki mas bientu. Calor e tiene. Hopi calor, awacero tambe, sei pa mi ta positivo, pero pa regata kisas di ki menos. Bon pa LVV. Hopi bon pa LVV. Arriba la Nicky Trump, ku a bin pa coordinador. Dos tipos de fundador compaña pa Ivo Domacassé. Dos navegantes cu brillo a pasa nos costanan. Nikitra a bai dilanti pa asina engrandece. E yatenan ta saliendo pasando y rond di nos costanan. Arriba na Nicky Trump cu a bin pa coordinador. Entonces, un bon momento pa nos pasa pa un break comercial y un djis aki nos ta bay continua cu mas di nos programa special durante di henter siman, e cobertura di regata. Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko, a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dje luna mi di bai dokter. Ay, bo Squidi, no preocupa. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan to? Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo. Piu! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. By Barcelona. AFBA is coming back to the Americas. Welcome to Curacao. In a digital world with multiple geostrategic challenges, Curacao rises as a connecting hub for the global south, epicenter of the ecosystem of competitiveness in Ibero American free trade zones. From the 13th to the 15th of November, Curacao will host the 27th Free Trade Zones Conference of Ibero America, bringing together the top tier experts in the field. For three days, participants will be able to connect with free trade zones operators, investors, governmental agencies, consultants, and industry providers, all of whom are ready to share knowledge and experiences that will transform the perspective for zones in the region. Different subjects will be debated, which will ease connecting with global industry leaders, learning from international experts, and discovering the latest trends, opportunities, and challenges in the sector, technology and innovation, sustainability, human talent, nearshoring success cases, geopolitics and FDI world trends, safe and competitive ecosystems. Additionally, the conference will include valuable networking spaces, social activities, and high level hotels. The most awaited free trade zone event of the year is here. More than 400 delegates from the sector will get together to share knowledge and an experience that will transform the perspectives for free trade zones in the region and the world. Reserve your spot before September 1st with the early bird registration fee and be a part of the transformation of the Ibero American Free Trade Zones. Save the date. Promé ku solo sali, nos porta ta abrí aki na supermarket. Bon bini pa duna servisio na grandi i chikí. Kliente ta rei, t'esei ta nos lei. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Boka ta warda bo i bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente. Buska di bo dushi krioyo, no bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Nos ta bek shonnan y nos ta masha contento di por yama danki na Hertz Car Rental aya na Boneiru pa su sosten durante di e siman cu a pasa, na Maduro y Curiel's Bank Bonaire, tambe na Flamingo TV y Nos TV Boneiru, na Corporacion di Turismo di Boneiru, ke men TCB Tourism Corporation Bonaire, na Landhuis Belnem, un lugar ideal pa sosega. Tremendísimo y na e terras cu su cumindanan delicioso tur dia e terras aya na Nikiboko. Tremendísimo. Na nòmber, manera semper, di Labdemed, Laboratorio de Médicos, un institushon ku mas ku 40 aña durando un servisio optimal riba tereno di kuido, spesialmente pa pa loke ta trata servisio di laboratorio. Na nòmber di Sambil, ku su programashon spesialmente diseñá pa kada un di bosnan tur dia, aparte di tur e universo di tiendanan i di restorantnan i di lugánan di divertishon Ku nos tin pa bo un programashon ideal pa kompartí den famia. Sambil mas un sentro komersial. Na nòmber di Agensia Funerarial Señorial e servisio ideal ora ku nos tin ku despedí di un ser kerí. I na nòmber di Bon Biní Supermarket, e lugá preferí di Unitur pa hasi kompras den e mihó ambiente na Kòrsou. Bon Biní Supermarket pasobra Bon bini ta bo kas. Wèsnan i pa kontinuá nos tin Ocean Band, ta un di e agrupashonnan ku aktualmente ta gosa di masha hopi popularidat na Boneiru i nan ta tin e responsabilidat di animá e diferente anochinan aya den festival di regata. Laga nos ban un ratu pa kompartí ku nan un ratu di dushi ambiente. Danki. Oye, sí, no me ta leu. Televidente ku e ambiente dushi aki na Kralendijk, Boneiru, direktamente for di Parke Wilhelmina, kaminda un ambiente total. Nos ta awor aki na Parke Wilhelmina, pero si bosan por mira henter e kaya ta yen di ambiente, e otro un banda na Kaya Grandi ta yen di ambiente i rònt Boneiru tin ambiente di regata. Nos a kumpli ku nos promé anochi di transmishon i keda pendiente pasobra henter siman nos tin e reprodukshon di tur e kosnan dushi ku a pasa aki na Boneiru. Un felis anochi i te na nos próksimo programa pa nos topa otro i bisa Bon nochi Kòrsou i bon nochi Boneiru. Raíz di un bon ambiente, e ta trece amistad, gozando la más bonita, arriba nos cadena, tabaco bonita vela, la pasa nos costará, arriba la tu nación, puta viva participar. Raíz de un buen ambiente, esta trece amistad, gozando y la más bonita, arriba no se apena, tabaco bonita. Churros! Churros boneriano! E mihó churros na mundu! Kalidat sigurá! Vamos ver que visita. Ami ta bon, ay masha bon mes. Ta bayendo ku regata? Tremendo, tremendo, si ambiente masha bon mes, hopi contento di haña tur bishitantenan. Spera si ku ta haña tiki mas bientu. Calor e dia. Hopi calor, awacero tambe, esei pa mi ta positivo, pero pa regata kisas tiki menos. Bon pa LVV. Hopi bon pa LVV. Arriba la Nicky Trump, ku arriba coordinador. Dos tipos de fundador, acompañaba y Bodo Magazine. Dos navegantes cubrío, a pasar nos costará. Nikitra a Paldilanti, fascina engrandecer. Ella te anda saliendo, pasando y donde nos costará. Arriba la Nicky Trump, un pipa coordinador.